Hommiku Reilender, esimene hääl. Tähtis on siin siis see, et on need kaunistused oleksid toredad sugust siis mitte medika löögiga see noot, vaid tulebki väikse sugust pull on'iga. Ja siis samamoodi. Ja siin ka, kes saab, võib proovida selle viimase noodi mängida üldse väikse slaidiga siis. Ja siit niimoodi. Et siis ta kõlab ka mõnusalt. Vaheosas on natuke eraldi meloodiajupp, mis areneb välja siis meloodiaks mullis. Ehk siis korra läheb meloodia nukraks. Vaheosa meloodia on selline. Siin on ka oleks ideaalis tore, kui on see slaidi koht väike või selline pull on just siin ühe koha peal. Aga kui seda ei saa, proovige lihtsalt mängida võimalikult pehmelt.
B4 ehk siis mollis ja sinna otsa siis kuidas lõpetame loo ikkagi tuuri ehk B5. Teine hääl. Teine hääl on kohati isegi olulisem, sest ta vahetab siin nii põhimeloodia teise hääle kui ka siis vaheosas oma jupid nende kõigi vahel. Nii et jagage oma hääli siis kollektiivis balanseeritult. Nii, aga esiteks siis tavaline meloodia oktaval poolt. Teiseks hääleks, kui on kaks korda seda sama meloodiat mängitud, ehk siis A kolmandas tuleb siis päriselt teine hääl. Vaheosas on üks natukene eraldiseisev käik, aga samamoodi nagu siis loo alguses. Kõigepealt tuleb akordide peale just mandoliin 2 partii hääl. See kõlab siis niimoodi. Ja siis tuleb üks B, ehk siis B4 on meloodia mollis. Samamoodi see on ka kahe häälselt, ehk siis esimene ja teine hääl mängivad erinevaid partiisid. Mandoliin 2 partii on selline. Hommiku reilender akordid, natukene siis lihtsalt, kuidas siin ka koos seadega see asi kõlab. Et oktav mandoliinid koos bassiga võrtsuks algul sisse, siis mõnusas rütmis. Et see on A5 ehk siis tüüpiline kvintakord. Hoiame neid ja kuidas siin ka liikumised on pärast, kui hakkab akordivahetused muutuma, tasuks jälgida soovitatud akordikujusid, sest need kõlavad väga hästi, vaid pole, kas mängite oktav mandoliini peal või tavalise mandoliini peal.
Äänestus on ikkagi sama, et saate kasutada samu kujusid. On siis alguses ka, on pikad akordid, jälgige neid ja kui ta vahetub, et on... Ja siis läheb tagasi korra selle peale. Ja siis kui läheb lõpuks rütm käima, siis põhisaate rütm kogu loo jooksul enamasti peale selle punksutamise on siis natukene siuke kaasaegsema rütmikaga, ehk siis seades tasub veel tähele panna, et kui tuleb see vaheosa, siis vaheosast nii-öelda seal kaob justkui paar lööki ära meloodia lõpust. Et kui on meloodia lõpp, sealt juba, sealt hakkab nii-öelda vaheosa, et sealt kaob natukene ära ja sealt hakkab siis juba siis saatepartiiriga teine rütmika. Et see liiga harali läheks, võibolla saate ka siin natukene vajadusel summutada pilli. Seda kohta soovitan mängida ka ainult G ja D keelte peal, siis ta ei lähe ka võibolla liiga igaukajast ära. Niimoodi segaseks ei lähe. Ja kui sealt siis vaheosast välja tuleme, siin tuleb jah lugeda lihtsalt siis ilusti kokku, kus ta vahetabki lihtsalt siin teise ja kolmanda vahel neid akordi seal vaheosas. Sealt on selline väike pausikoht. Ja samamoodi siis, nagu muidu on sama rütmikaga, siis lihtsalt minu osad akordid, ehk jälgida akordi muutuseid samamoodi kujude kohta.